Hallelujah. Ekwe, jouj maroñ ke kobatok ijin ṃaan. Bwe eṃōj an ṃootḷọk awa. Kobatok, kobraktok jea kein ṃaan. Bwe ro rej itok wōt ren itok im jijet ilo jea kein ewōjlōñ. Ewōr jet epojak in nōbar Anij ilo jọteen in rainin. Amen. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōpeḷḷọk iien service in ad ilo rainin. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jọteen in ḷọk rainin. Koṃṃool kōn alen kein karuo ilo am itok bwe kōmin nōbar eok im kautiej eok Irooj Jema ilañ. Ña ij jar im lewōj service eo am ilo jọteen in rainin Irooj bwe kwōn lotok kōm. Jilkintok Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin itok im anemkwōj iṃaan mejaṃ ilo jọteen in rainin Irooj. Ña ij jar im lewōj armej rein aṃ rej itok wōt ilo iaḷ kein aer Irooj Jema ilañ. Ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ. Pād ippān rikaki in jemām ilowaan naaj deliver message eo ñan kōm ilo jọteen in rainin. Ña ij jar im lewōj jān dik ñan rūtto Irooj ilo jọteen in rainin ilo am itok iṃaan mejaṃ Irooj. Ij jar im lewōj service in am bar juon alen bwe kwōn pād ippām. Lotok kōm. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. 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 Ilo jino. Ilo jino, ilo jikin elu. Ilo alen eo gospel. Ilo jino, ilo awa elu rej kōttar wōt kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ilo jino, ilo jikin elu. Ilo alen eo gospel. Ilo jino, ilo awa elu rej kōttar wōt kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. O, kōn an jeḷā eo, kōn an rokainikōm, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an ukur eo, kōn an lobesam, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ilo tōlpet doon. Ilo jino, ilo jikin elu. Ilo alen eo gospel. Ilo jino, ilo awa elu rej kōttar wōt kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. O, kōn an jeḷā eo, kōn an rokainikōm, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok, kōn an ukur eo, kōn an lobesam, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo ippān doon. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eo, ikōṇaan rokainikōm, ikōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōṇaan ukur eo, ikōṇaan lobesam, ikōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. Bar juon ilo jino. Ilo jino, ilo jikin elu. Ilo alen eo gospel. Ilo ittino, ilo awa elukkuun kōttar kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. O, kōn an jeḷā eo, kōn an rokainik eok, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an ukoon eok, kōn an lobejān, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā epidoon. Jeḷā eo, jeḷā eo, kōn an jeḷā eo. Jeḷā eo, jeḷā eo, kōn an jeḷā eo. Jeḷā eo, jeḷā eo, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an jeḷā eo, kōn an rokainik eok, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an ukoon eok, kōn an lobejān, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Hallelujah, kabbokbok ij kōjparok ie. Hallelujah, kabbokbok ij kōjparok ie. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad, oh, Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. Jesus ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān men. Ej jeḷā kōj. Enaaj likūt eō. Im kiiō ña ij lo aō liberty. Jesus ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān men. Jesus ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān men. Ej jeḷā kōj. Enaaj likūt eō. Im kiiō ña ij lo aō liberty. Jesus ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān men. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Oh, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Bar juon. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. Jesus ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān men. Ej jeḷā kōj. Enaaj likūt eō. Im kiiō ña ij lo aō liberty. Jesus ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān men. Oh, I'm so glad. Amen. Jesus set me free. Jesus set you free. I'm so glad Jesus set me free. Oh, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. I'm so glad. Oh, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad. I'm so glad. Jesus set me free. Oh, I'm so glad. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. Hallelujah. Hallelujah. Kapeḷḷọk būruō bwe jukwe pād ie. Ña ej Irooj, ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlōk, ij lo aō kajoor. Oh. Ij lo būruō, ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kōn arro aṃ jar. Ña ej Irooj, ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlōk, ij lo aō kajoor. Oh, ij lo būruō, ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kōn arro aṃ jar. Ña Irooj. Ña ej Irooj. Hallelujah. Ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Leḷọk. Ij bukwelōlōk, ij lo aō kajoor. Oh, oh, ij lo būruō, ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kōn arro aṃ jar. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Come on, sis, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Ña ij lewōj eok ippān doon. Oh, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Ña ij lewōj aolepen aō. Lord, I surrender. Oh, Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Here I am, Lord, get me for you. For my need is when I'm strong. Oh, the praise and listen, I cry out. I need you, Lord, on me. Lord, I let me down. Here I am, Lord, get me for you. For my need is when I'm strong. Oh, the revelation I cry out. I need you, Lord, on me. Yes, I need you, Lord. Lord, I lay me down. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Yes, surrender, Lord. Lord, I surrender. I surrender all of me. I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all of me. Hallelujah. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, ṃōjin taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃōjin taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃōjin taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃōjin taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃōjin taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃōjin taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan, come on, sis, come on. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃōjin taujin raan ijoko jabdewōt. O, ñe kwōj jok ilo Nepal, jok ilo ña, lewōj eō juon men in juon. Hallelujah. Come on. Itok Jetōb Kwōjarjar, kōkāāl eō. im kajoor. Bwe in kaju būruōm. Būruōm. O kwōn ṇa wāween. Ṇa wāween Irooj. Kakajoor kōm. Ibuñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kakāāle eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Ejjeḷọk ñan juon men in katok emour ñan Jisōs. Letok aṃ kajoor. Bwe in kaju būruōm. O kwōn ṇa wāween Irooj. Ibuñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kakāāle eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kakāāle eō. Letok aṃ kajoor. Bwe in kaju būruōm. O kwōn ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kakāāle eō. I exalt thee. We exalt your name. Oh, Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Lord, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Bar juon ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Jān Anij otemjej. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Irooj kwōj pād. Aet, kwōj pād ijin. Eñin unin aṃ pād jọteen in. Oh, Jesus. Anij otemjej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj kwōj pād. Eutiej tata. Jān Anij otemjej. Ippān doon ij tōpḷatake. Ij tōpḷatake. O. Ij tōpḷatake. O. Ij tōpḷatake. O. O Irooj, ij Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Bar juon ippān doon, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Bar juon ippān doon, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Come on, press in. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Bar juon ippān doon, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Eñin unin arro pād jọteen in. Jej aikuji Anij ilo mour ko ad. Ña ij jab kea eo joñan kajoor eo aṃ. Ña ij jab kea eo joñan jeḷā eo aṃ. Ak eñin men eo jej aikuji, jej aikuji Jetōb eo an. Come on, ippān doon. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō. Kwōj aikuj jar ilo jọteen in. Ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on, wōnṃaantak. Jisōs ej pojak in kōmour eok. Hallelujah. Ewōr ke? Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Kōn aō, aet, ejjab kōn aō maroñ, Jisōs. Shalababababa. Ña ij jar kōn healing and power. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ānbwin function now in Jesus' name. Oñūri jān ioon ṃōñā ñan lọpiden neen. Oh, Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Come on. Ejjab kōn aō maroñ. Aet, kōmij aikuj eok, Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Bōktok kōmour. Ilo etan Jisōs. Bōktok kōmour. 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 Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bōktok kōmour oñūri jān ioon ṃōñā. Ejjab kōn aō maroñ. Jisōs. Bōktok kōmour. Oñūri jān ioon ṃōñā ñan lọpiden neen. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Continue ilo aṃ recover. Oh, bōktok kōmour, bōktok kōmour. Bōktok kōmour, bōktok kōmour. Bōktok kōmour ilo etan Jisōs. Bōktok kōmour ilo etan Jisōs. Bōktok kōmour ilo etan Jisōs. Oñūri jān ioon ṃōñā ñan lọpiden neen. Bōkḷọk nañinmej, bōkḷọk metak. Ilo etan Jisōs. Shababababa. Ña ij jar kōn kōmour, ña ij jar kōn kōmour, ña ij jar kōn kōmour. Oh, ilo etan Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon, Jisōs. Aolep ro rej pād ilo online, come on, lelōñḷọk peim. Jisōs, ña ij lewōj aolep rein rej pād ilo online. Emelōñ nañinmej ilo ānbwin. Ña ij jar kōn kōmour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej ilo jọteen in. Ña ij jar kōn elōñ struggle ko rej iooni. Kwōn kōrḷọk er Irooj im bōktok victory, anjọ ilo mour kein aer Irooj Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Amen. Ewōr jete ej aikuji Anij ilo jọteen in? Ij ba ewōr jete ej aikuji Anij ilo jọteen in? Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjro naaj errā ippān doon im reilōñ ñan Jisōs ilo jọteen in. Rikaki Tino, itok im bōk ṃaik in im jar kōn aolep men in aikuj kein ad. Come on. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn armej in ilo tuanmiiñ im in ilo tuanbwijmaroñ. Irooj Jema ilañ, elōñ men in aikuj otemjej ko ilo bōro kein kajjojo im raar kobatok ilo jọteen in rainin. Irooj, ña ij jar im lewōj er Irooj Jema ilañ bwe kwōn kake ilo elōñ wāween, kake ilo jabdewōt wāween. Anij Jema ilañ, ña ij jar ñe ewōr nañinmej Irooj Jema ilañ kwōn kemour er. O Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj Jema ilañ im rej tiljek. Ij jar im lewōj rein rej tune in ilo jọteen in rainin. Ilo kapijuknen Irooj Jema ilañ kwōn kake bwe kwōn kōṃṃan bwe ren jeraaṃṃan. Irooj Jema ilañ, ña ij kajjitōk ilo etan Jisōs ilo jọteen in rainin bwe kwōn bōktok jeraaṃṃan, lutōk jeraaṃṃan ioon family kein kajjojo ilo jọteen in rainin. Irooj, ilo jọteen in rainin ij kajjitōk kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en pād ippān armej rein Irooj Jema ilañ ilo aolep men in aikuj otemjej. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Jouj jen kotak rikaki ro ad. Ijeḷā eban jeṃḷọk arro jar kōn rikaki rein jined im jemed. Ewōr jete ej iọkwe pastor ro jineer im jemeer? Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn kotak kain ijo kwōj pād ie ilo ad jar kōn rikaki ro ad. Irooj Jisōs, ij lewōj pastor ro, jinem im jemem. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōn pād ippāerro ilo aerro ettoḷọk jān family in aerro, jān eklejia kein. Ña ij jar kōn kake eo aṃ, ña ij jar kōn safety eo aṃ, favor eo aṃ bwe en itok ioerro. Letok ñan erro mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo aerro naaj negotiate ippān armej rein erro naaj kōnono ippāer, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām, Irooj Jisōs, open door. Kōmij jar im claim e Ṃajeḷ bwe en ej itok im jeḷā kwe, Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo aṃ jab likjab jān rikaki rein jinem im jemem, Irooj Jisōs. Kōmij kotak erro, lewōj family in aerro. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Inaaj reiḷọk ilo kōjām kōn kaṃṃoolol obubuñ. Inaaj reiḷọk ilo kōjām kōn eba. Inaaj lo rainikien naan eo Anij ear kōṃṃan ṃae. Inaaj lōñ ḷeṇ bwe ear kōṃṃane eō. Inaaj reiḷọk ilo kōjām kōn kaṃṃoolol obubuñ. Inaaj reiḷọk ilo kōjām kōn eba. Inaaj lo rainikien naan eo Anij ear kōṃṃan ṃae. Inaaj lōñ ḷeṇ bwe ear kōṃṃane eō. Ear kōṃṃane eō. Ear kōṃṃane eō. Inaaj lōñ ḷeṇ bwe ear kōṃṃane eō. Ear kōṃṃane eō. Ear kōṃṃane eō. Inaaj lōñ ḷeṇ bwe ear kōṃṃane eō. Inaaj reiḷọk ilo kōjām kōn kaṃṃoolol obubuñ. Inaaj reiḷọk ilo kōjām kōn eba. Inaaj lo rainikien naan eo Anij ear kōṃṃan ṃae. Inaaj lōñ ḷeṇ bwe ear kōṃṃane. Ear kōṃṃane eō. O, ear kōṃṃane eō. Ear kōṃṃane eō. Inaaj lōñ Ewōr jete ri ṃōṇōṇō ilowaan ṃwiin? Come on. Ear kab nōnōik eō. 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 Lōñ bwe ear kab nōnōik. Edeḷe ippān doon, ear kab nōnōik eō. Ear kab nōnōik eō. Ear kab nōnōik eō. Inaaj lōñ bwe ear kab nōnōik eō. Ear kab nōnōik eō. Ear kab nōnōik eō. Inaaj lōñ bwe ear kab nōnōik. Hallelujah. Come on, ḷap ej kōn ainikien an jouj ijo kwōj pād ie. Oh. Come on, ḷap ej kōn ainikien an jouj ijo kwōj pād ie. Jesus. Hallelujah. Ear kab nōnōik eō. Amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, kwe ri ṃōṇōṇō. Kwō maroñ jijet ippān doon. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in en ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Jeḷā, eṃōj aṃ kar jek ilo būruōṃ bwe kwōn kar kiki, ak kwaar kāālōt bwe kwōn itok ilo jọteen in im kautiej Kiiñ im Kiiñ. Jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jọteen in. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilowaan greeter team ak team in karuwainene eo itoitak ilo aolepen aisle kein im karuwainene kajjojo. Ñe ej kab kein kajuon lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr ke ilo online, likūt ilo comment ṇe aṃ, ak ilo text ṇe aṃ, im ba ña in juon, ej kab kein kajuon aō kobatok im pād ilo service kein. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo eṃṃantata ñan aolep ilo jọteen in? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki rein jined im jemed, Global Pastor Dr. James Marocco, Pastor Colleen, kobatok rikaki ro reḷḷap im rej lale kōjwōj ministry in an ri Ṃajeḷ. Ikōṇaan bōk iien in ilo etan Pastor Dustin im Pastor Billy im aolep rikaki rein ilo Northwest, Rogers, Fayetteville im Springdale. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family kein raar itok jān Rogers, baaṃle kein raar itok jān Fayetteville, im baaṃle kein raar itok jān Springdale. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im kile aolep family kein raar itok. Include family kein ad ilo King Media, rein rej online im kobatok. Jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok im kile aolep armej rein remaroñ in pād ippādeañ ilo kajjojo service im ṃōttad ilo service kein. Meñe rej jab pād ijin ak rej ṃōttad ilo online. Amen. Koṃṃool kōn aṃ likūt iien ko aṃ raorōk im pād ilo kajjojo service kein, PM kab AM, im barāinwōt midweek service. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kāālōt bwe kwōn pād im ṃōttan ilo service kein ilo King Marshallese. Ekwe, jouj jenaaj lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit e kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 7 7 9 7 7 7. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, jab meḷọkḷọk ilo weekend in, enaaj kōṃṃan conference ko ilo Missouri, juon ilo Springfield im barāinwōt ilo Branson. Im ñe kwōj jañin register im kwōj aikuj jipañ ilo register, bōjrak tok ilo opiij eo ad bwe jen maroñ in jipañ eok im tōlḷọk eok ñan ijo me ejejjet kwōmaroñ in register e kwe im family eo aṃ. Bōjrak tok ilo opiij in ñe ewōr aṃ kajjitōk bwe jen maroñ in jipañ eok kōn register kein. Amen. Easter Sunday kab Palm Sunday rej pād ilo jeṃḷọkin allōñ in. Ña ikōṇaan bwe kwōn jino aṃ likūt ilo calendar eo aṃ im kōpooj būruōṃ im family eo aṃ ilo ad naaj koba ippān doon ilo iien in. Ejjab men in wōt ak ippān in an ajri ej pojak in kōṃṃan ilo Easter egg hunt enaaj kōṃṃan ilo rodeo eṇ. Im jekōṇaan encourage aolep bwe jen rainin im wōnṃaanḷọk, ajri rein rej kōpeḷḷọk donation ñan donate candy. Eñin men eo rej aikuji, donate candy wōt im barāinwōt prize. Lep im men kein ededeḷọk aer provide. Ak eñin men eo rej aikuji jān kajjojo ṃaṃa im baba jān rainin im wōnṃaanḷọk. Jej aikuj candy, aolep reṃōk candy. Jej aikuj candy bwe jen maroñ in jipañ ajri rein im ippān in me ej kōṃṃan ilo aolep iiō. Jaar lo elōñ armej raar itok im kaṃṃoolol Anij bwe ṃōttan eo jidik ejjeḷọk space ilo rodeo eṇ. Im ñe ejjeḷọk space ilo rodeo eṇ, jej aikuj in bar pukot juon jikin eo me eḷapḷọk bwe jen maroñ in reach out ñan community im tōpar ajri rein im ejjab ajri rein wōt ak jineer im jemeer, jibwier im jiṃṃaer im ro ilo baaṃle ko kajjojo. Amen. Jouj im jar kōn ippān in epād iṃaan im barāinwōt donate tok ñan ajri rein. Āinwōt aō ba, juon allōñ jān kiiō, jeṃḷọkin allōñ in ej kōṃṃan ippān in aer im jenaaj jino ad clock sign kein itōrerein iaḷ ko im kōpooj ta in me ej pojak in pād iṃaan. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, wiik in aolep schedule rej wōnṃaanḷọk wōt, ejjeḷọk oktak. 8 ñan 9 prayer meeting im barāinwōt kajjojo service ko ad ilo midweek rej barāinwōt wōnṃaanḷọk wōt. Service eo an youth ilo Juje ej barāinwōt wōnṃaanḷọk wōt. Im ñe ewōr nejiṃ youth, jouj im bōktok youth eo nejiṃ bwe en ṃōttan youth rein itok im katak naan ko an Anij im eñjake an Anij uñūr kajjojo youth rein. Ewōr jete ej errā ippān ba amen? Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar announce ilo kajjojo prayer meeting kein. Ak news ko an King ilo peḷaakin laḷ in, rikaki ro ad rej pād ilo Ṃajeḷ, kaṃṃoolol Irooj, jouj im kotak wōt erro. Erro en kar kōṃṃane juon aerro trip ñan Naṃdik, rej invite erro ñan Naṃdik. Im jān Naṃdik erro naaj itok ñan Ebeye, im jān Ebeye erro naaj bar jepḷaaktok ñan mainland. Amen. Ewōr jete enaaj jar kōn rikaki ro aer ba amen? Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, jab meḷọkḷọk conference eo an ri-Ṃajeḷ ej kōṃṃan ilo July. Ñāāt? July. Ña ikōṇaan bwe kwōn jino aṃ kōpooj family eo aṃ. Kōpooj aolep men ebajjeet. Kōnke conference in ej juon conference eo eḷapḷọk jān conference ko ṃoktaḷọk. Elukkuun lōñ rej itok jān kajjojo extension. Koṃ jeḷā bwe Texas ej stop eo jinoin tata ñan kajjojo location kein rūttoḷọk. Āinwōt Hawaii, emaroñ one way tok ñan Dallas, im jān East Coast, West Coast, remaroñ in one way tok ñan Dallas. Im jej reiṃaanḷọk bwe aolep extension kein renaaj pād ijin, im jouj jenaaj kōṃṃane conference eo ad ilo Irving, Texas. Amen. Kōm ar jino teje wāween ad wōj jenaaj pād ijeṇ, im elōñ design ko ak karōk ko me jaar jino ad focus ñan e, im kaṃṃoolol Anij bwe ewōr jikin ko jemaroñ in naaj overflow ñe elukkuun obrak jikin jar in, jemaroñ in kanneḷọk aolepen overflow kein renaaj pojak ñan kōjwōj. Amen. Ilo Sunday eo Rodney R. Brown ear itok, ear sold out aolepen building in, Naṃōj kab Lowa, kōn wōt an armej kwōle kōn Anij. Im ña ij tōmak ri-Ṃajeḷ eḷapḷọk aer kwōle kōn Anij. Ña ij tōmak eḷapḷọk an ri-Ṃajeḷ kwōle kōn Anij. Im jej tōmak bwe conference in elukkuun naaj obrak Irving, Texas. Im kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej pojak in kōṃṃane. July 13 ṃaan wōj ej iien conference eo, juon wiik. Jouj jenaaj ilọk ñan conference in. Elōñ an eṃṃaan conference, elōñ an kōrā conference, im barāinwōt youth conference. Im jej encourage aolep ro rej eddoiki ministry kein bwe kwōn jino aṃ kōpooj ministry, eḷaptata baaṃle ko ilo eklejia in. Jen jino ad kōpooj kōj. Pukot jikin ko jemaroñ in ippān doon, im kōṃṃan bwe jouj jen ippān doon. Bajjek kōnke ej epaakḷọk bwe en ḷapḷọk wōṇāān aolepen ta kein me jej kōṇaan bwe ren bōk jikier. Ña ij tōmak naan in mālōtlōt bwe jen jino kōpooj kiiō kōj im family ko ad. Ewōr jete ej errā ippa in ba amen? Ekwe er kein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōj ilo jọteen in. Im jọteen in jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete ri kat lowaan ṃwiin? Ewōr jete epojak in ekkat? Jilu men ko jej tōmak kaki. Nōṃba juon, an armej. Kein karuo, wānōk. Kein kajilu, kōjeraaṃṃan. Im ikōṇaan bwe kwōn lale Baibōḷ eo aṃ ilo 1 Korint 3 jebta, ña ij riit 6 kab 7 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk juon ine, ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. 6 eoon ej ba ijin, iar kallib ine, Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Ak Anij ear kaddekḷọk. 7 eoon, eo ej kallib im eo ej wūtdikdik rejjab kanooj wōr tokjāer. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Im ilo aṃ kat eok ilo kajjojo raan im plant seed im tōmak Anij kōn ta eo kwōj tōmak kake kōn seed eo kwōj kalbwini ilo kajjojo raan. Bōlen elōñ ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Elōñ aṃ brother im sister rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Juon in iien ilo aṃ itok im ba, Irooj, ña tōmak kōn baaṃle kein aō bwe renaaj itok ñan lọmọọr. Ke kōjeañ ej pād lowaan ṃwiin, elōñ ro raar tōmak kōn kōj. Wōn? Armej ro ṃōttad ilo Maui. Rainin jej juon iaan seed kein. Amen. Jen ejjeḷọk kiiñ ñan elōñ kiiñ. Jen ejjeḷọk armej ñan elōñ armej. Ebajeet? Elōñ ro raar tōmak, aolep ren ba tōmak. Elōñ ro raar tōmak kōn armej rein ilo jukjuk in pād in. Im ejjab jukjuk in pād in ilo Springdale, ak jemaroñ in reach out ñan Rogers, jemaroñ in reach out ñan Fayetteville. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Katōk juon ine. Amen. Iar kallib ine, Apolos ear wūtdikdik, Anij ear kaddekḷọk. Im ilo aṃ katōk ine in, Anij eo ej kaddekḷọk ine eo kwōj katōke. Juon raan kwōnaaj ṃadṃōde ta eo kwōj katōke. Amen. Kwōnaaj ṃadṃōde ta eo kwōj katōke. Im jọteen in jej itok bwe jen ekkat ine. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im katōk ine in. Hallelujah. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ine eo jej tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwaikuj juon aṃ envelope ilo jọteen in. Ro rej pād ilo online im rekōṇaan leḷọk ilo online, ededeḷọk aer kalikkar wāween leḷọk ilo online. Ak ñe kwōmeḷọkḷọk eñin ilo screen in ṃaan, wāween kab kilen leḷọk ilo online. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn seed kein kōmij itok bwe kōmin katōki ilo jọteen in. Kiiō ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioon kajjojo family kein. Rein repojak in katōk ine in. Kwōj lo būruōm, kwōj lo ine kein kōmij tōmak kaki ilo jọteen in. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Leḷọk ilo ṃool, ṃool in aṃ ṃool, leḷọk bwe kōn jab watōk. Leḷọk ilo ṃool, ṃool in aṃ ṃool, kwōn wūjlepḷọk ñan Irooj. Anij ej kōjeraaṃṃan, Anij ej kemour, Anij ej kaki ear aikuj boñ. Kōjeraaṃṃan ro, leḷọk ilo ṃōṇōṇō. O, kwōn leḷọk ilo ṃool, ṃool in aṃ ṃool, leḷọk bwe kwōn jab watōk. Leḷọk ilo ṃool, ṃool in aṃ ṃool, wūjlepḷọk ñan Irooj. Anij ej kōjeraaṃṃan, Anij ej kemour, Anij ej kaki ear aikuj boñ. Kōjeraaṃṃan ro, leḷọk ilo ṃōṇōṇō. O, kwōn tuwak ilo river, tuwak ilo river, tuwak bwe in ṃaaj nono. Tuwak ilo river, tuwak ilo river, bwe tuwak bwe in ṃaaj nono. Anij ej kōjeraaṃṃan, Anij ej kemour, Anij ej kaki ear aikuj boñ. Kōjeraaṃṃan ro, leḷọk ilo ṃōṇōṇō. O, kwōn tuwak ilo river, tuwak ilo river, tuwak bwe in ṃaaj nono. Tuwak ilo river, tuwak ilo river, bwe tuwak bwe in ṃaaj nono. Anij ej kōjeraaṃṃan, Anij ej kemour, Anij ej kaki ear aikuj boñ. Kōjeraaṃṃan ro, leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet, ña ij riiti tok ñan kōjeañ jet eoon ko jān naan kein an Anij. Ilo bok in Korint 8 jebta, 2 Korint 8 jebta, ña ij riit 1 eoon laḷwaj ñan 3 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 1 eoon ej ba, ro jeiṃ im jatūm, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Macedonia. 2 eoon, raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap, innām meñe raar jeraṃōl, raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. 3 eoon, āliktata, imaroñ in ba kōn er bwe raar leḷọk joñan wōt aer maroñ, aet im ḷapḷọk jān joñan aer maroñ, jān kōṇaan ko aer make. Amen. Ñe kōjro naaj kōnono kōn leḷọk im jeraaṃṃan, eñin ej juon in example ilo an Paul kwaḷọk kōn armej rein ilo Macedonia. Paul ej kaalikkar meñe raar ioon men ko reppen, meñe raar ioon mālejjoñ, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Amen. Raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Amen. Meñe raar ioon mālejjoñ ko raar iooni, ak raar ṃōṇōṇō. Ebajjeet, kōnke Anij ej anere ro rej ṃōṇōṇō in leḷọk. Aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Bōlen wiik eo kiiō, elōñ men ko Anij ear kōjeraaṃṃan eok. Im jọteen in kwōj itok bwe kwōn leḷọk ijo an jān jeraaṃṃan eo. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Elōñ ke jilik jab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Kaalikkar ñan ajri rein. Jab kōṇaan ṃōkaj kōttar eok ilo arro ippān doon im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Hallelujah. Kwōpojak in leḷọk ilo jọteen in ñan wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar kiiō. Koṃṃool Irooj kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ke ej lewōj aolep rein rej pokake, kwōj kwaḷọk ñan kōm kōn armej rein, wāween aer kar leḷọk. Meñe raar ioon men ko reppen, meñe raar ioon mālejjoñ, ak raar jeḷā wōn eo rej ijjino ippāer ippān ilo jeraaṃṃan ko aer. Im jọteen in kōmij itok bwe kōmin ijjino ippaṃ ilo jeraaṃṃan ko am. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ro rejjab maroñ, kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk ilo jọteen in. Jutak ijo kwōj pād ie. Iien ko reḷḷap. Jen nebar e, nebar eok. Aet inaaj nebar e, inaaj al ko ri lọmọọr. Juon ālikin. Juon ālikin. Juon ālikin. Nebar e ainiin ko. Jen nebar e, eok, eutiej tata. Aolep kōrā ippān doon. Aet inaaj al. Come on. im nōbar Kiiñ im kiiñ. Juon al. Woo! Jisōs, koṃṃool. Jen nōbar e. Jen nōbar e. Bar juon ippān doon, kōrā ro an ṃwiin, aet inaaj al. Come on. Woo! Jisōs, koṃṃool. Juon al. Nōbar etaṃ Irooj, nōbar etaṃ Irooj. Jen nōbar e. Eṃṃan im kōrā ippān doon, aet inaaj al. Aet inaaj al. Oh, Jisōs. Juon al. Juon al ke. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Juon al. Jen nōbar e. Nōbar e ke aikuj ko raṇ. Jen nōbar eok. Erreo ippān doon. Aet inaaj al. Aet inaaj al. Ri-lọmọọr. Juon al ke. Juon al ke. Juon al eṃṃan. Nōbar e. Nōbar e ke aikuj ko raṇ. Naaj nōbar eok. Jen nōbar eok. Kautiej. Ata. Aet inaaj al. Al O Ri-lọmọọr ñan kwe. Juon al ke. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen nōbar e. Nōbar e ke aikuj ko raṇ. Aet inaaj al. Jen nōbar eok. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin ej Anij eo etōllọkin bōk nōbar. Etōllọkin bōk utiej im aiboojoj. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Epesōs 2 jebta. Jenaaj riit 11 eoon laḷwaj, ak 10 eoon laḷwaj ñan 22 eoon. Epesōs 2 jebta, 10 ñan 22. Amen. Ewōr jete ear bōktok Baibōḷ eo an en ba amen. Epesōs 2 jebta, 10 10 ñan 22. Ewōr jete eṃōj an loe, ba amen. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, 10 eoon laḷ waj, jen kōnono kiiō. Kōj men in kōṃanṃan an Anij. Innām kōn ad juon wōt ippān Kraist Jisōs, Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour im kōṃṃan jerbal ko reṃṃan, ko eṃōj an kōpooji ñan kōj bwe jen kōṃṃani. Koṃwin keememej bwe jān ke koṃ ar ḷotak, koṃ ar ri-aelōñ ko, ro me rej ri-Ju, ro rekein ṇa etami rejjab ṃwijṃwij, ak rej ṇa etaer make ri-ṃwijṃwij. Ak ṃwijṃwij ej juon ṃanit eo ej kōṃṃan ñan ānbwinnin wōt. Ilo iien eo wōt, koṃ kein ettoḷọk jān Kraist, koṃ kar ruwamāejet im jab ro doon Anij ear kāālōt er. Eñin ejjeḷọk ami kōj ilo bujen ko raar wawa ioon kalliṃur an Anij ñan ro doon. Ak ejjeḷọk ami kōjatdikdik, im ejjeḷọk ami Anij ioon laḷ in. Ak kiiō, ilo ami juon wōt ippān Kraist Jisōs, koṃ ro koṃ ar ettoḷọk ṃokta, eṃōj an Anij kepaaktok koṃ ñan ippān kōn bōtōktōkin Kraist. Bwe Kraist make ear bōktok ñan kōj aenōṃṃan kōn an kobaik ri-Ju kab ri-aelōñ ko bwe ren juon wōt. Rōkin eo ekein kōjepel er jān doon im kōṃṃan bwe ren kōjdate doon. Kraist ear rupe kōn ānbwinnin make ke ear mej ioon debwāāl. Eṃōj kajjitōkjeṇ kien ri-Ju ro kab kien dikdik ko ṃōttan, bwe en kōṃṃan jān bwij ko ruo juon bwij ekāāl ilo aer juon wōt ippān. Innām ilo wāween in ej kōṃṃan aenōṃṃan. Kōn mej eo an ioon debwāāl, Kraist ear kōjepḷaaktok kōjdat, im kōn debwāāl ear kobaik bwij kein ruo ñan juon wōt ānbwin im kōjepḷaaktok er ñan Anij. Innām Kraist ear itok im kwaḷọk naan eo eṃṃan kōn aenōṃṃan ñan aolepen, ñan koṃ ri-aelōñ ko, ro rekein ettoḷọk jān Anij, kab ñan kōm ri-Ju ro, ro rekein epaake. Bwe kōn Kraist kōj otemjej, ri-Ju kab ri-aelōñ ko, jej jiṃor maroñ in itok kōn juon wōt Jetōb ñan iṃaan mejān Jemed. Kōn men in, koṃ ri-aelōñ ko, koṃij jab bar ruwamāejet im ri-itoitak, ak kiiō koṃij erom ri-aelōñ eo an Anij im ṃōttan nukun eo an. 20. Bar koṃ, koṃ jutak ioon foundation eo rijjilōk ro im ri-kanaan ro raar ejaake, dekā in jabōn eṃ in ej Jisōs Kraist, eo ej dāpij aolepen ṃwiin ippān doon im kōṃṃan bwe ren eddekḷọk ñan juon iṃōn kabuñ ekwōjarjar ilo Irooj. 22 āliktata, ilo ami juon wōt ippān, koṃij barāinwōt ekkal ippān ro jet ñan juon eṃ, ijo Anij ej jokwe ie kōn Jetōb eo an. Jen jar. Irooj, koṃṃool ilo jọteen in. Ṃokta jān am roñjake naan in aṃ ekwōjarjar, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik būruōm. Koṃṃool kōnke kōm maroñ in pād ijin bwe kōmin roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Im ña ij jar bwe naan in en itok im kōketak kōm im rein rej tune in ilo jọteen in. Kwōj ba naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān, ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Eñin ej kajoor in naan eo aṃ. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm, kōmin mour kake im kōmin receive. Kōpeḷḷọk būruōm ñan roñjake, receive, lọjilñim ñan roñjake. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ñe jouj maroñ door ajri ro bwe ren jab itoitak im ejjeḷọk en itoitak ilo an itok naan in an Anij. Title eo iar bōktok ñan kōj ilo jọteen in ej ba, ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān ṃōn jar eo aṃ. Bar juon, ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān ṃōn jar eo aṃ. Ālikin ad ukeḷọk im tutu kōn bōtōktōkin Kraist, Anij ear door kōj ilo local church eo ad im kōṃṃan bwe jen rūttoḷọk. Jen ita? Jen rūttoḷọk im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo mour ko ad. Rijjilōk Paul ej lukkuun kaalikkar ijin. Etke jej pād ilo juon ṃōn jar rainin? Etke jej pād ilo ṃōn jar rainin? Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj. Nōṃba 1, jej men in kōṃanṃan eo an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ im ba ñan e, kwe men in kōṃanṃan an Anij eo eṃṃantata. Hallelujah. Ewōr jete ej errā ippa ke kwe men in kōṃanṃan eo an Anij eṃṃantata? Jej men in kōṃanṃan eo an Anij. Ilo 10 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, kōj men in kōṃanṃan an Anij. Innām kōn ad juon wōt ippān Kraist, Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour. Ruo men ko ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek ijin. Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour im kōṃṃan jerbal ko reṃṃan. Ke kōjro ej part in eklejia in, ewōr arro responsibility. Ewōr arro eddo. Ta eddo eo arro? Karreo ṃwiin. Ta eddo eo arro? Kōjparok men kein an Anij ilo jikin jar in. Im Paul ej ba ijin, men in kōṃanṃan ko an Anij. Ej ba kōj men in kōṃanṃan ko an Anij, innām kōn ad juon wōt ippān Kraist Jisōs, Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour im kōṃṃan jerbal ko reṃṃan. Ko reita? Wōn ro rej kōṃṃani men ko renana? Ro rej ettoḷọk jān Anij. Ro rej jaje Anij. Ro rej jañin tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Ro rej ṇa etaer. Armej ro rej kōṃṃani men ko rej kōṇaan kōṃṃani ñan kaṃōṇōṇōik er. Ekwe eñin men eo Paul ej ba ijin, kōj men in kōṃanṃan an Anij, innām kōn ad juon wōt ippān Kraist, Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour im kōṃṃan jerbal ko reṃṃan, ko eṃōj an kōpooji ñan kōj bwe jen ta? Kōṃṃani. Amen. Bwe jen kōṃṃani. Meḷeḷein, kajjojo iaad ilowaan ṃwiin, elōñ arro jerbal ñan kōjparok iṃōn jar eo arro. Ñan kōjparok jikin jar eo arro. Scholar ro rej kwaḷọk bwe armej ear waḷọk jān monkey. Ak naan ko an Anij ej kwaḷọk bwe Anij ear kōṃanṃan kōj ilo nemāmein wōt e. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan? Kwōj juon men in kōṃanṃan eo eṃṃantata an Anij. Ijo Anij ej jokwe ie, ijo emaroñ in communicate ippaṃ ie, ej ilo mour eo aṃ. Elōñ jet iien jej anemkwōje ānbwin im kōṃṃan ñan kōṇaan ko ad im meḷọkḷọk wōn eo ear kōṃanṃan kōj ilo e. Amen. Scientist ro rainin, ri mālōtlōt ro rainin, rej kajjioñ in kwaḷọk bwe armej ear waḷọk jān monkey. Ekwe ilo dictionary eo arro im naan ko an Anij rekajoor rej kwaḷọk bwe Anij ear kōṃanṃan armej ilo nemāmein wōt e. Jenesis 1 jebta, 2 jebta, 3 jebta, ej kōnono kake. Amen. Hallelujah. Men in kōṃanṃan eo an Anij aorōk tata ej kwe im ña. Amen. Meñe armej rej ba kwe, kwaar kōṃanṃan jān monkey. Ak eḷapḷọk Anij ear kōṃanṃan kōjro. Men eo kein karuo, Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour im kōṃṃan jerbal ko reṃṃan, ko eṃōj an kōpooji ñan kōj bwe jen kōṃṃani. Meḷeḷein kajjojo ilowaan jikin jar in eṃōj kāālōt kōj bwe ewōr ijo kuṇaad ilo jerbal eo an Anij. Amen. Kajjitōk eo in, ñan ta? Pād bajjek ke? Ak ñan kōṃṃane ta eo Anij ear kāālōt kwe im ña ñan kōṃṃan jerbal? Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour im kōṃṃan jerbal ko reṃṃan. Kōṃṃan ta? Jerbal ko reṃṃan, ko eṃōj an kōpooji ñan kōj bwe jen kōṃṃani. Amen. Bwe jen ita? jen kōṃṃani. Meḷeḷein kwe im ña, ewōr arro jerbal. Ewōr arro jerbal ilo jikin jar eo arro ak iṃōn jar eo arro. Ewōr arro jerbal. Hallelujah. Men eo kein karuo im ej ba ijin, iien ālikin ukeḷọk, kiiō jerbal ñan Anij. Anij ej kāālōt iien. Anij ej karōk iien. Ilo iien eo kwaar jab ri-Kristian, im ilo iien eo kwōj itok im erom ri-Kristian, Anij ej kōṃṃan bwe kwōn part in jerbal eo an. 13 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin. Ej ba, ak kiiō ilo ami juon wōt ippān Kraist Jisōs, koṃ ro koṃ ar ettoḷọk ṃokta, eṃōj an Anij kepaak. Eṃōj an ta? Kepaaktok koṃ. Amen. Meñe kōjro ar kōṃṃani men ko Anij ear jab ṃōṇōṇō ippārro, ak lale ṃōk joñan arro aorōk, Anij ear kepaaktok kwe im ña. Im Paul ej ba ijin, ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃ ro koṃ ar ettoḷọk ṃokta, eṃōj an Anij kepaaktok koṃ ñan ippān kōn ta? Bōtōktōkin Kraist. Amen. Mej eo an Jisōs ear eñtaan ioon debwāāl bwe kōjro en maroñ epaake Anij. Ear mej ioon debwāāl bwe jen maroñ in būruon wōt būruon Anij. Amen. Ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan kein ijin. Koṃ ro koṃ ar ettoḷọk ṃokta, eṃōj an Anij kepaaktok koṃ ñan ippa. Ejjab ba men in mour ko ear bōktok er im kepaaktok e, ak ej ba men in kōṃanṃan eo an eṃṃantata ear bōktok koṃ bwe koṃwin epaake Anij. Wow. Meḷeḷein 1000 iiō remootḷọk, meñe jaar pād im ettoḷọk jān Anij, meñe jaar kōṃṃani ta ko jaar kōṃṃani, ilo an kar Iv im Adam kabūroṃōj ta eo Anij ear jiroñ erro en kōṃṃane, ak Anij ear kepaaktok kōj kōn ta? Kōn Nejin Jisōs. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in? Meñe kōjro ar kōṃṃani men ko kōjro ar kōṃṃani im kabūroṃōj Anij, ak kōn būruon iọkwe, iar kōnono kake ilo wiik eo ej mootḷọk, kōn iọkwe in Anij emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en epaake Anij through Nejin Jisōs Kraist. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. 13 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin. Ak kiiō ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃ ro koṃ ar ettoḷọk ṃokta, eṃōj an Anij kepaaktok koṃ ñan ippān kōn bōtōktōkin Kraist. 14, bwe Kraist make ear bōktok ñan kōj aenōṃṃan kōn an kobaik ri-Ju ro ak ri-Ju kab ri-aelōñ ko bwe ren juon wōt. Bwe ren ita? Juon wōt. Amen. Nōṃba jilu, jej ṃōttan gospel eo. Amen. Jej ṃōttan gospel eo. Wōn eo enaaj diwōjḷọk im kwaḷọk kōn gospel eo? Ej kwe im ña. Ro eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Ro eṃōj aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kajoor in epād ippān, peran in epād ippān, naaj diwōjḷọk im kwaḷọk kōn news eo eṃṃan. Nōṃba jilu, jej ṃōttan gospel eo. Ewōr ad aenōṃṃan ilo ad kwaḷọk kōn gospel eo. 14 kab 15 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, bwe Kraist make ear bōktok kōj ñan aenōṃṃan in kōn an kobaik ri-Ju kab ri-aelōñ ko bwe ren juon wōt. Ren ita? Juon wōt. Rōkun eo ekein kōjepel er jān doon im kōṃṃan bwe ren kōjdate doon. Kraist ear ta? Rupe. Woo! Kraist ear rupe kōn ta? Mej eo an. Kwōjeḷā ke ej mej ioon debwāāl kōn kwe im ña. Ke ej mej ioon debwāāl kōn jerọwiwi ko ad. Im Paul ej ba ijin, rōkin eo ekein kōjepel er jān doon im kōṃṃan bwe ren kōjdate doon. Kraist ear rupe kōn ānbwinnin make ke ear mej ioon debwāāl. Ñe jaje wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn mej eo an Jisōs. Rainin rej kajjioñ in bar kōṃṃane part 2 in Passion of Christ. Im rej interview ippān ḷōṃaro rein, actor rein. Im rej kwaḷọk kōn joñan ta in me ej waḷọk ilo pija in. Jej jab meḷeḷe kōn mej eo an Jisōs. Ña iar ilọk ñan Branson im actor ippān rein rej kōṃṃane drama in. Im ña make iar lukkuun eñjake kajoor in mej eo an Jisōs. Baibōḷ make ej ba ijin, ear rupe kōn ānbwinnin make ke ear mej ioon debwāāl. Jisōs ear jab mej bajjek ioon debwāāl im kōṃṃan bwe kōjro en jeraaṃṃan rainin. Jisōs ear jab mej bajjek ioon debwāāl im kōṃṃan bwe jen epaake Anij. Ear mej ioon debwāāl kōn ke eñin plan eo an Anij through armej ro ilo laḷ. Amen. 15 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, eṃōj an kajjitōk jān kien ri-Ju kab kien dikdik ko ṃōttan bwe en kōṃṃane, bwe en kōṃṃane. Joḷọk bōd, in lale Baibōḷ eo. Eṃōj an kajjitōk jān kien ri-Ju ro kab kien dikdik ko ṃōttan bwe en kōṃṃane jān bwij ko ruo bwijin ekāāl ilo aer juon wōt ippān. Innām ilo wāween in enaaj kōṃṃan aenōṃṃan. Enaaj ita? Armej rej pukot aenōṃṃan rainin. Ri-pālele rej pukot aenōṃṃan rainin. Generation ej pukot aenōṃṃan rainin. Ña imaroñ ke ba ñan eok ilo jọteen in, aenōṃṃan ej ilo Jisōs. Amen. Ejjeḷọk aenōṃṃan ilo ṃani. Ejjeḷọk aenōṃṃan ilo jeraaṃṃan. Ejjeḷọk aenōṃṃan ilo popular. Ejjeḷọk aenōṃṃan ilo men ko elōñ ṃweiōṃ. Ewōr aenōṃṃan ippān Jisōs. Ña jab kea eo joñan aṃ jeḷā. Ak ñe ejako aenōṃṃan in, innām ejjeḷọk tokjān. Amen. Innām ilo wāween in, ej kōṃṃan aenōṃṃan. Etke Jisōs ear itok ñan laḷ in? Bwe en kōṃṃan aenōṃṃan. Amen. Ear itok bwe jen jeḷā kajjien doon. Ear itok bwe jen jeḷā wōn kwe im ña. Rainin jej dike doon kōn etan eklejia ko. Rainin jej jab maroñ in bwebwenato ippān doon kōn etan eklejia ko. Nōṃba 4. Jej ṃōṇōṇō ilowaan itok ro rej jañin jeḷā Kraist ilo mour ko aer. Wow. 16 kab 18 eoon, 16 ñan 18 ej ba, kōn mej eo an ioon debwāāl, Kraist ear kōjepḷaaktok ri-kōjdat, kōjepḷaaktok kōjdat, kōjepḷaaktok kōjdat kōn debwāāl eo ear kobaik bwij kein ruo ñan juon wōt ānbwin im kōjepḷaaktok er ñan Anij. 17, innām Kraist ear itok im kwaḷọk naan eo eṃṃan kōn aenōṃṃan ñan aolep, ñan aolep, ñan aolep, ñan koṃ ri-aelōñ ko, ro rekein ettoḷọk jān Anij, kab ñan kōm ri-Ju ro, ro rekein epaake Anij. Kōnono kōn ruo armej. Juon ejeḷā kōn Jisōs, im juon ejaje kōn Jisōs. Kraist ear itok bwe en kepaaktok kōjro ñan Anij. Wow! Jej ṃōṇōṇō ilowaan itok armej ñan Kraist im oktak im kōṃṃan jānij ilo mour ko aer. Nōṃba 5, Jej armej ro an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, kwe armej ro an Anij. 19 eoon, jen lale ṃōtta in ej ba ijin, ej ba kōn men in, koṃ ri-aelōñ ko, koṃij jab bar ruwamāejet im ri-itoitak. Ak kiiō koṃij erom ri-aelōñ eo an Anij, im ṃōttan nukun eo an. Wow. Kwōj ṃōttan Kraist im nukun eo an. Ilo aṃ ta? Itok ñan e. Amen. Jej armej ro an Anij. 20 eoon, bar koṃ, koṃij jutak ioon foundation eo rijjilōk ro im ri-kanaan ro raar ejaake. Im dekā in jabōn eṃ in ej Kraist Jisōs. Nōṃba 6, eddekḷọk ilo jikin jar eo aṃ. Amen. Ewōr jete ekōṇaan eddekḷọk? Kwō jab kōṇaan itok im same thing iiō eḷọk, im same thing iiō in. Ak kwōnaaj itok im oktak im kōṃṃan men ko reḷapḷọk im relōñḷọk im kōṃṃan oktak ilo mour ko aṃ, ilo aṃ itok im bōk kuṇaaṃ ilo jerbal eo an Anij. Eddekḷọk ilo jikin jar eo aṃ. 22 eoon. Jen lale ṃōtta in ej ba ijin, ej ba, eo ej dāpij aolepen ṃwiin ippān doon im kōṃṃan bwe en eddekḷọk ñan juon iṃōn kabuñ ekwōjarjar ilo Irooj. Amen. Ñan bar riiti, eo ej dāpij aolepen ṃwiin ippān doon im kōṃṃan bwe en eddekḷọk ñan juon iṃōn kabuñ ekwōjarjar ilo Irooj. Eddekḷọk ilo jikin jar. Amen. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen eddekḷọk. Jen eddekḷọk im lo men ko reḷapḷọk Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Hallelujah. Āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? 22 eoon, jen lale ṃōtta in ej ba ijin. Ilo ami juon wōt ippān, koṃij barāinwōt ekkal ippān ro jet ñan juon eṃ, ijo Anij ej jokwe ie kōn Jetōb eo an. Amen. Kwōmaroñ in kajjitōk ippa ilo jọteen in, rikaki. Etke kwaar door naan in ilo jọteen in? Ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān iṃōn jar eo aṃ. Amen. Kwōmaroñ in pukot ia eo kwōmaroñ in ilọk ñan e im joḷọk aṃ iien im be encouraged ie ñe kwōban itok ñan jikin jar eo aṃ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kōṃṃan bwe kwōn pād im eddekḷọk ilo jikin jar eo aṃ. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Wow. Never etaṃ Jisōs. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin in, ijo kwōj pād ie, jen kautiej Anij. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e ñan Jisōs. Aiboojoj kajoor in neba. O, jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej jen kapije Kiiñ eo kiiñ laḷ. Jen kautiej e. O, jen kautiej e. Kabuñ im Jisōs. Kautiej e. ñan Jisōs, aiboojoj kajoor in neba. O, jen kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jen kappejé. Kiiñ ioon kiiñ ra, jen lelōñḷọk, kotak ña ilōñ etan Jisōs. Jen tōpḷatak e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jen kappejé. Kiiñ ioon kiiñ ra. Jen lelōñḷọk ña ilōñ etan Jisōs. Jen tōpḷatak e. Aiboojoj e, ñan Jisōs ad Kiiñ. O, jen kautiej e. Kabuñ im kautiej. Hallelujah. Jisōs armej, jen kappejé. Kiiñ ioon kiiñ ra. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, Jisōs. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Aiboojoj eo aṃ. Hallelujah. Hallelujah. Shalabababa. tok ñan mour ij lewōj, letok ñan eō mour. Āinwōt pein eagle pād ilo ña. Amen. Mour ij lewōj, letok ñan eō mour. Āinwōt pein eagle pād ilo ña. Aolep ro ilo generation, come on, wōnṃaantak. Ajri, youth, wōnṃaantak, come on. Mour. Jesus. Pein eagle pād ilo ña. Kōṃṃane juon line, ajri ro ṃōtta, come on. Jesus. Letok eō mour. Ñe ewōr nejiṃ ajri im kwōj tune in ilo jọteen in, ikōṇaan bwe kwōn bōktok ñan turin screen in aṃ. Jọteen in jenaaj jar ippān generation. Hallelujah. Eñin ej generation eo jej aikuj in kōpooje er bwe ren jeḷā kautiej Jesus. Hallelujah. Pein Irooj pād ilo ña. Aolep tikōn im kōrā in tikōn, rikaki im kōrā in rikaki. Come on, itok im door peiṃ ioon ajri rein. Letok im generation leader, rikaki ro an ajri. Come on, wōnṃaanḷọk wōt. Minister Jefferson im kōrā in rikaki Joy. Come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kal im Diane. Come on, wōnṃaantak im jar ippān youth rein. Na. Jesus, aolep ajri rein, lelōñḷọk peiṃ, come on. Tok ñan eō mour. Āinwōt pein eagle pād ilo ña. Press in, press in, press in. Hallelujah. Ñan eō mour. Āinwōt pein eagle. Jesus. Letok. Shalababababa. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. āinwōt pein pād ilo ña, aolepen aō mour in lewōj. Letok ñan eō mour āinwōt pein eagle pād ilo ña, mour in lewōj. Letok ñan eō mour āinwōt pein eagle pād ilo ña. Eñin jar eo arro ilo jọteen in. Pād ilo ña. Jesus, koṃṃool. Ippān doon, pād ilo ña. Pād ilo ña. Mour in lewōj. Letok ñan eō mour. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. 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 Hallelujah. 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 Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Leḷọk ilo juon ainikien eṃṃan ñan Jisōs. Your name, glorify in all the earth. We glorify, we glorify your name. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Jesus. Glorify your name in all. Come on. Woo! Ippān doon, we glorify. Glorify your name. Come on. Glorify your name. Glorify your name. Aolep jen lōñ ñan ṃaan, lelōñḷọk peim im glorify his name. Jesus. Jesus. Bar juon ippān doon. Oh. Glorify. Glorify your name in all the earth. Bar juon ippān doon. Magnify your name in all the earth. Generation what? Come on, generation. We glorify. Come on. Woo. Jesus, come on. Jesus, come on. Bar juon, aolep generation ro ilowaan ṃwiin. We glorify. Come on. Glorify your name. Ippān doon eṃṃaan im kōrā ajri rūtto. Yes, we glorify your name. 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 Come on, worship. Glorify your name. Glorify your name.